Исемсіз эфирді сіздің тәбірікілі оқатларығыздан сүрген құтлаулар программасы. 8-ші июн күнді біздің қадірлеләріміз Мең Нұмәғжен, Хасан Улахам, Флюра Хамид қызы Сәхавовларының бірге ғымыр үйтілеріне 45 ел тула деп язалар оларының яқыннары. Сүйікле әтиенебіз, үйоратқан әбей-бабабыз. Шушы еллар дәуамында сіз бізге тұғырылық, ихлас ярату, дуслық, бір-бірегізіні оңлап, хүрмәт етіп ешеуіз білән өрнәк болып тұрасыз. Енеше бізді сіздің кібік әтиенебіз болу білән біз шын-шынлап бәхетле. Олға табада Аллах Тәғәлә бізні бұ бәхеттен айырмасын еді. Келешекте де тұрмышын ихлас яратып, бір-бірегіз үйрегіне ешеу дәрті үстеп, мотор ғымыр кешерегіз. Біз балаларығыздың шатлықларына қуанып, ұнықларығызға сүйініп, оларының көңіл жыласан, хүрметін тойып, пар қанатлы болып ешесегіз еді. 45 ел қолыны қолға тұтынып, пар балбылдай ғымыр етесіз. Бір-бірегізге аумас тірек болып, ғымыр емағақларын сүтесіз. Бүгін сізге қорап сұқланабыз. Сізге иқтирамыбыз орта. Сіз лайықлы парларының ең гүзелі. Шуңа көңіл сізіне ярата. Біздің үшін пар елдізлар болып, көңіл көгібізде яныңыз. Қойғы сағышларына хеш көрмесін. Мәрхәметлі олы жаныңыз. Ең ізгі тілеклер білен, қызларығыз Гүзел, Гүлнора, күйеулеріңіз Салауат, Рәшид, ұнықларығыз Илназ, Илдан, Арина, Алина, һәм барлық башқа туғандарыңызда дейілген еді әлігі құтлау хатында. Құрметлі Мең Нұмәғжен абзый һәм Флюра апа, біз де матур тілеклерге шын көңілімізден қосылабыз. Алдағы жыр бөлек фәқат сізнің үшін яңғырай. Сын тоймаса, ашылмай гүлләр. Ойнында йылдызы барға, яқтыра түннәр. Біріміз үшін біріміз керек, бірге бардыр жеңелірәк. Дүниялары нешік күнә, ауыр болмасын. Бар қанатларым сынмасын. Өмірлер зая ұзымасын, Кәкүкілер бар парлыларға, Өмір юрасын. Барсызғына құшларда бит, Құя құралмын. Yılgada bit iki yarsız yılga bulalmay. Bir biz için bir biz kire, ülge vardır cihere. Dünyaları niçitine ağır bulmasın. Kar kanatlarım sınmasın, ömürler zaya uzmasın. Кәкүкілер бар барлыларға, ғымыр юрасын. Алда әлі алда тұрсын, бәхіт шатлығы. Барлылықны күтіп тұрсын, иіс қатлығын. Бір біз үшін, бір біз кейде, бірге бар бір жеңілірек. Дүниялары нешік күнә, ауыр болмасын. Бар қанатларым сынмасын, өмірлер зая ұзымасын. Кәкүкілер бар парлыларға, өмір юрасын. Бар қанатларым сынмасын, өмірлер зая ұзымасын. Кәкүкілер бар парлыларға, өмір юрасын. Кәкүкілер бар парлыларға,